My mother was and will always be my biggest inspiration. Bueno, el consejo que siempre me dio mi mamá desde que era pequeña es el ser yo misma. Não deixa para amanhã o que você pode fazer agora. Si deseo algo con todo mi corazón, no descanse hasta conseguirlo. But she's been there for me every day, so I'm blessed. Es mi amiga, es mi consejera. She is an incredible woman. She truly led by example. Eu fui criada como mãe solteira, minha mãe é uma fortaleza. Este Dia de las Madres va a ser clave. Porque ahorita más que nunca tenemos que estar unidos. Menos mal existe la tecnología. Estamos juntos siempre. Apenas puedan, vayan a verla. Aquellas mamás que no pueden abrazar, yo te felicito. Happy Mother's Day. Enjoy it, live it to the fullest. Love your family. Que pasen un espectacular Día de la Madre. Porque criar a alguien es muy especial.